Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj czarna Mazda przyjechała na dwuetapową korektę lakieru i zabezpieczenie ceramikami od CS2. Miała mocno zniszczony lakier, a to żmudna, ciężka praca, ponieważ bardzo cienkie warstwy na Mazdzie nie pozwalają na zbyt mocne wycięcie rys. Efekt jest taki, jak widzicie, całość zabezpieczona ceramikami od CS2, służyć będzie 4-5 lat. Wewnątrz instrukcja obsługi, jak dbać o te ceramiki. Full detailing całego wnętrza, prane fotele, wyczyszczone, zabezpieczone skóry. Po to, by samochód prezentował się tak, jak widzicie. To podnosi wartość samochodu, łatwiej jest zadbać o ten samochód. Gdyby ktoś był zainteresowany tego typu usługą, zapraszam do kontaktu, do subskrypcji kanału.